Maremu keni hadamarenme ŋa, tayi xanne ɲani ke ŋa, nanti hadamarenme ŋa a wutu xiniya. Hibe gani wajibi ŋa silamin kamma, an ga na ro hutu xe noxondi, an na jondi, an na tubi katta Allah yi, an na xafar gese en xa gabondi. Allah tabaraka wa taala, a wa ɲaxaleni ti komen tube ŋa, a ga na tubi kattiya. A ri hadisen noxondi nanti Allah, a wa ɲaxaleni ɲaxale su xenpa ti komen tube ŋa, nan xoto seren ŋa, a ɲogome ŋa na sankayi gunjola noxondi, a ga ri na ɲogome ke wari sikki karaŋa. Ɲaxale be ga a noxondi. Allah ɲaxale nan xuta ke ŋa, tabaraka wa taala, ti komen tube ŋa. A wa silamin kamma, a ni kilun toxo bakka junubunu benu ga ɲana gundondi. A yani junubu hukunto. Allah azza wa jalla a da yemmu ŋari bexu, yemmu kubenu ga muqi soronŋa, junubu ngolle ɲaŋeŋa, i ganta huqi Allah, i ganta kanna Allah. Allah da ko Qur'an noxondi nanti kuɲe muwani, i wa muqi bakka soronŋa, yangon dabarindenŋa, i nta huqu Allah, i nta kanna Allah, biranbenŋa, i ga huqi, i ga hoɲana kebe, Allah ga mala hay gelli digan xandunŋa. Allah azza wa jalla, a yani tuwana ŋa ti hosu, a gorin gatundenŋa komonŋa. Farenŋa sallallahu alaihi wasallam, a da kamanden ɲa bakka junubunu benu ga ɲana gundondi, hukuntan junubunu. A da konanti soro warini bogu i ko matono noxondi, i warini ti gollu surunŋa xo gidun moxo. Laxara kotanŋa, Allah na kun gollu suru raga, a ni ɲa xobe sankintenŋa hanka duro. Sauban, a da Allah faren tirindi, a ti kun maxan kuto dangani, a ti kono dangani, kudo o maxani gelli kun xawo noxondi, a ɲa o ntatu. Allah faren ti sallallahu alaihi wasallam, a ti kunni xa axinun ɲa, i do xasu bane xo, haramaren mu ɲani xo xa moxo. I warini, i warono Allah ga da hibenu haramundi, i warono kun noxondi, i wi gurjana. I wa Allah soxini wuredanŋa. Maremu a ti gellay muslimen ŋa na lay puru in kisi bakka junubu benu ga ɲana gundondi. An ga lannan kisi tenŋa hindan tantona, o gelli kun noxondi, an na ntuge katta Allah tabaraka wa taala, an na laxaru xase katta Allah, a nan kisi bakka kenŋa. Hillandinŋa, an na nu koppa bakka kun junubunu benu an gi ɲana gundondi. Sikkandinŋa, an na ndu xata, an na ndoroxoto, an na ɲonki ke gaja, a kudo kebe gari nan conno mendi gelli wisu wasayenŋa, an na xata bakkanduya. Naxatandinŋa a yani an na lato bakka xidenŋa, ala an na lato bakka duraxunŋa. Sere be an ga nanti, an ga na xidi an bane, an na nta hi sere dabarini, an nan xawa latunu bakka ken xay, kuran na maxaro ken pindan be di, a ya gani na junubun dabari gundondi. Karagandinŋa a yi na sere surunŋa, Allan kannanu ni bisalle maxu, ni ɲaxamille maxu, ni taxalle maxu. Yo, tumundinŋa a yi na sirandudi nanti Allah a wanta, Allah a yaxenŋa ŋa, Allah gorin katunte ɲana ŋa, Allah a yinginte ɲana an kamma. Ɲerundinŋa a yani an na lato bakka hosuya hibe ga an pusene nan londi yangon noxondi. An na seydondudi nanti an nan xawana ɲago Allah ya, xo an ga yagunu komonŋa moxo be ya. Maremu an nan du simmandi xa, nanti Allah ga la kebe taxandan dangani laxara kotanŋa, a ga la kebe taxundi komon dangani, Allah kannanun dangani, a do xa a ga la yangan xate be taxu, Allah kutanon xa kane, an ga nan du simmandi ti kun xanuya, kun gande mana siri puru i na an kisi bakka, honŋa kebe komen ga ɲana gundondi gelle Allah kutenŋa, yella Allah gano dema.